Devam edeceğiz. Haber Global muhabiri Saadet Çelikçi, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik gelen açıklamaları aktardı bize. Amerika Birleşik Devletleri'nde o noktadan aktardı. Hemen o açıklamalara bakalım. Ardından da tekrar burada olacağız bu konuyla. İsrail'in İran'a yönelik saldırılarından saatler sonra ABD Başkanı Donald Trump bir açıklama yaptı. Eğer İran misilleme yaparsa, karşılık verirse İsrail'i destekleyeceğiz, İsrail'i savunacağız dedi ABD Başkanı Donald Trump. Saldırıdan saatler sonra açıklama yaptı ama saldırıdan önceden haberlerinin olduğunu söyledi Donald Trump. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri olarak saldırıda olmadıklarını da ifade etti bir kez daha. ABD Başkanı Donald Trump, ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın yüksek alarma geçirmesinin ardından İran'ın mesajını, İran'dan yanıt bekliyoruz dedi ve ona göre eğer misilleme yaparsa, karşılık verirse İsrail'i savunacağız dedi ABD Başkanı Donald Trump. Ancak bugün yaptığı açıklamasında ise bir saldırı ihtimalinden söz etti ancak ne zaman olduğunu bilmediğini söylemişti. Diplomasiden yana olduğunu söylemişti. İran'la çatışma istemiyorum demişti. Olası bir İsrail'in saldırmasının her şeyi mahvedeceğini söylemişti Donald Trump. Yani bu saldırının gerçekleşmesini istemiyor Donald Trump. Saldırıdan hemen sonra ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio bir açıklama yaptı. Bugün yine saldırıdan hemen sonra Marco Rubio dedi ki İsrail İran'a tek taraflı bir saldırı gerçekleştirdi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri bu saldırının içinde değil dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin tek önceliği bölgede bulunan Amerikan askerini korumak ve onların güvenliğini sağlamak açıklamaları yaptı. Ancak İran ordu sözcüsünün açıklamalarına bakınca Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ile işbirliği içinde olduğunu söyledi. Yine İsrail Devlet Televizyonu'ndan da bir işbirliği olduğu haberi paylaşıldı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde hem ABD Başkanı Donald Trump hem de Dışişleri Bakanı Marco Rubio askeri olarak saldırının içinde olmadıklarını söylemişti. Çünkü bir nükleer anlaşma söz konusu. Donald Trump 2 gündür ısrarla bu saldırının gerçekleşmesini istemediğini söylüyor. Pazartesi günü ABD Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve o telefon görüşmesinde ABD Başkanı Donald Trump dedi ki Netanyahu'ya İran'a saldırıları gündeminden çıkart dedi. Çünkü ABD Başkanı Donald Trump müzakerelere Umman'da yapılacak, pazar günü Umman'da yapılacak İran'la 6. tur görüşmelere gölge düşürebileceğini düşünüyor bu görüşmelerin. Yine saldırıdan saatler sonra Donald Trump'ın açıklama yaptığını söylemiştik. Pazar günkü görüşmelere atıfta bulundu Donald Trump. Görüşmelerin olması gerektiğini söyledi. Ancak bu saldırıdan sonra İran'ın masaya oturup oturmayacağı belli değil. Çünkü İran saldırıdan hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in ağır bedel ödeyeceğini söylemişti. İran'ın masaya oturup oturmayacağı belli değil. Gözler pazar gününe çevrildi şu anda. Ancak eğer İran masaya oturmazsa, eğer 6. tur müzakerelerde İran olmazsa Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bundan Netanyahu'yu sorumlu tutacaktır. Yani aslında Amerikan medyasında da şunlar ifade ediliyor. ABD Başkanı Donald Trump istemediği halde İsrail yani Netanyahu bu saldırıyı gerçekleştirdi. Yani eğer İran o masada olmazsa ABD Başkanı Donald Trump Netanyahu'yu suçlayacak ve bu da Netanyahu ve Donald Trump ilişkilerine bir zarar verecek. Ancak yine de Donald Trump bugün yaptığı açıklamada İran'ın misillemesi halinde İsrail'in yanında olacağız demişti ve bugün aslında Rubio'nun açıklamalarına bakacak olursak İran'ın misilleme yapması halinde, bir cevap vermesi halinde Amerikan üslerini hedef almaması gerektiğini söyledi. Yani gözler şu anda İran'a çevrildi. İran'dan bir mesaj bekleniyor. Özellikle pazar günü o masada olup olmayacakları, İran heyetinin o masada olup olmayacakları belli değil. Ama Donald Trump'ın mesajı net. İran'ın nükleer silah elde etmesini istemiyor, nükleer bomba elde etmesini istemiyor, uranyumun zenginleştirmesini istemiyor ve bugün tekrar bu açıklamayı yaptı, tekrar bu ifadeleri kullandı. Pazar günü de oldukça önemli bir görüşme var ama o görüşmede İran olacak mı? İşte o soru işareti. Evet. Haber Global muhabiri Saadet Çelikçi aktardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde kendisi ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamaları, gelişmeleri detaylandırdı.